Problem ji, reit bloß um, gell? Sonst schmeiß ich di obi. Runner, du Marsch. Drauf schießen. Aber die Buschen do, muss ich aufpassen. Wär e bissel lästig. Sie bleibt do, oder? Da, die Sung. Alter, was is denn do? E Bombe, oh Gott, tu die weg. Du, das is Wahnsinn. Eine Distanzwaffe. Mit der Schnurschleudern. Ja, man, sonst hab ich ja nix. Du, geh reit bloß um, du. Also, nein, das funktioniert nicht ganz. Ein Bogen und ein Boomerang wär besser. Was möchtest du? Hey, ich nix, Mann. Bin ein kleiner Bengel. Da unten ist zu. Kevin, mein Jimmy Domi. Das hat dir. Also wie gesagt, entweder Boomerang oder ein Bogen. Kann man nicht irgendwie weiter. Pass auf, sie tippen dich wieder. Ja, is ja gut. Die nervtötend. Prinzesschen, du bleibst do. Bei der Schweinerei oder was? Fischi, Fischi. Ja gut, klappt wunderbar, gell? Und Goodies? Ein paar Kerndl. So, da gibt's jetzt ein Kristall, ja, pass auf. Den Typ auf dem Bogen. Oder Sniper. Sehen wir gleich. Der Sniper war beim liebsten. Und? Gibt der Boomerang. Aber wie gesagt, der bringt die weiter. Weiter mit der Boomerang. Den pflanzen wir jetzt nach unten. Prinzesschen, wo sin die jümmer? Geht die futt? Aber bumm, die bringen ja was, ey. Respekt. Aber wo sin die Prinzessin? Wo is die jümmer? Die dumme Kuh. Oh, do is die widder unten. Is die do drin? Nee, oder? Prinzessin! Alter, do sin die Viecher zurück. Zu meiner Freid. Komm, ich muss mich entschuldigen. Do bin ich grad auf der Durchreise. Ja, gut. Ja, wir brauchen die andere. Ah ja, wo geht der Weg? Prinzessin, wohin die? Ja, do is. Ja, mein du. Das is schön, du do draußen. Pass auf, du gehst ja mit. Wir müssen um. War das links oder rechts? Ich glaab, do rum, oder? Eben net. In die andere Richtung. Alter, do bricht die Hölle aus. Mit diesen Kreaturen. Oh Gott, schöne Schlamattluren. Ja, bei der Chefin. Du bleibst do. Freunde, wir halbieren. Wenn ich treffe dat. Und Jabu, Jabu. Aber Kumpel, traust mich noch net. Ich hab jetzt einfach Karten gekriegt. Das soll ich net. Ja, pass auf. Das vertraute Kärtchen. Und ich befinde mich auf 1F. Und dann befinden sich links von mir noch drei Kammerl. Unten eine. Alter, do hab ich gespeichert. Chefin, kimm gleich. Der werd mi do hinti. Vom meesten. Ja, selbstverständlich. Hey, watch out! Hey! Watch out! Look! Moment. Hey! Hey! Un Goodies. Un do is er drin, pass uff, en Kompass. Un die Spannung steigt. Hey, das is richtig. Bei der Prinzessin bist du nur do. So, oder? Ich komm gleich. Ich will nur e bissel plündern. Aber des drum is noch do, schön. Ja, ich weiß schon. Hab ich schon e paar Mal erzählt. Alter, Fisch gekriegt. So, Panik pur. Links um mich. Oh, do is futsch. Do geguckt, gespeichert. Aha, noch so e Ding. Tentakel, zeig dich. Ich filetier dich. Alter, futtis. Belohnung? Nein. Ich mein, Belohnungen sind überbewertet. Ein Link wie, der is zufrieden mit dem, was er hat. Bierflaschen. Alter, der erwischt doch nicht. Und do drin. Wobei, mit dem Bumerang bist du schlagbar. Auf alle Fälle trifft er. So, ich mag fast behaupten, jetzt hab ich alles deaktiviert. Prinzessin, wir hauen nicht ab. Mir reicht's. Au. Kevin, geh mit. Ja gut, die meckert dauernd. Soll ich überspringen jetzt? Zu meiner Rechten, glaub ich. Das war der Plan. Ja, Skulltula, wart einmal. Weißt du was? Da gibt's einen Bumerang aufs Hirn. Aha. Jetzt kann ich aber diese Skulltulas nicht anvisieren. Aha, kriegt er das? Er sagt, da unten der Bumerang, ein mächtiges Tool. Pass auf, Chefin, wir checken aus. Oder gibt da noch einen Bossfight? Da, sag mal, das ist der Stor. Den such ich vorher. Pass auf, jetzt bring ich so eine dumme Kuh. Oder vielleicht auch nix. Moin, wie schaut's denn aus? Jemand Bock auf einen Bossfight? Oh Baby, ich renn lieber. Einmal rings im Kreis herum. Soll gesund sein. Bei, wieder mit so. Mit Teufel zuhauen. Ist immer schön, komm ich durch. Oh, Scheiße. Ja, wo ich den von hinten treffe. Wie geh ich um? Wirklich? Hey, bi Winter muss ich wieder arbeiten, ich bin ohne. Schon eine Rennwohnung. Wenn überhaupt, dass der eine Runde rennen soll. Ich hoffe doch nicht. Was meinst du? Hinterteil, ja. Ah, wir beginnen mit dem Hinterteil. Oh, Scheiße. Wobei, die war besser. Das Dumme ist, eine Runde renne ich gar nicht. Das bin ich gar nicht. Dann nehmen wir so. Ja, Moment, muss ich ein bisschen rasten. Vier Treffer, gelungen die. Ja, aber noch nicht. Vorbei. Alter. Also schwer war er nicht. Nur ein bisschen lästig. Prinzessin, ich komm gleich. Ja, wer ist der Lohn? Und dann zur Prinzessin. Geh mal die Aktion. Aber bumm, wie geht mit Omi? Kann man die noch verzählen? Aha. Ich weiß nicht, bleibt das so? Oder braucht er noch eine? Und? Seid ihr alle brav? Bleibt nicht brav. Hey, das war der Plan. Chefin, wo bist denn? Do sun widder Fisch. War der so groß? Moment, bin ich do rüm. Moment, wir pfeifen nick. Keine Zeit zum Pfeifen. Scheiße, dabei brauch ich's widder. Ich weiß schon, bevor du fragst. Drück doch nicht aufs Hirn. Aber da kann ich, wart einmal, die Kiste benutzen. Dafür liegen die da, oder? Kisten do her. Und Mann. Pass auf, do klettern. Okay, komm mal. Versuch dann. Da drüben ist ein Schalter. Zeigt eine Spinne. Hier was. Spinne, Spinne. Ich baller die rüber. Die rotzt hier weg. Da sind wir schon raus mit dem Boss halt. Skulltula. War halt Nummer 13 oder Nummer 14, oder? Muss ich flott sein? Das sehen wir gleich. Deaktiviert. Herr Link, hab ich doch. Ja gut, Leute, ich steh wohl so. Ich muss grad nix. Oh, Scheiße. Hier, Tentakel. Ja gut, irgendwas mit dem Überrung. Boah. Ich glaub, ich muss treffen. Level Nummer 3. Endlich. Da drüben is er. Königreich. Na, wo sind jetzt da draußen? Genau. Na, wieso du? Ah, wer wieder drin? Der mit der Bombe. Watch out! Ja, direkt in die Schnauze gekriegt. Prinzessin Zelda, der will ich sehen. Ich bin blamiert. Alter, wieder nicht weg. Aber wo wieder durch? Und er schwindet. So. Ja, Baby. Immer nur zerlegt. Seht das? Die Pestbeule ausgemerzt. Pass auf. Ein Container für mich. Und Prinzessin, der Storke, jetzt is er fällig. So, meine gibt Watschen. Warte mal. Hab ich die Kerne für die Schleuder. Ja, gut, Rubine. Das, wo ich nicht such. Chefin, wie schaut denn aus? Pass auf, meine Belohnung, natürlich den heiligen Stein. Ja, selbstverständlich. Pass auf, mit den drei heiligen Steinen zur Zell da. Ja, warte, ich muss wieder reinschleichen. Pass auf, wo bin ich jetzt? Weiß keine Sau mehr. Warte mal. Ein Stein. Ein Stein wollte weichen. Wie schauen aus gegen 02? Aber hallo, was hast denn du? Prinzessin Zelda, du musst ein bissel warten. Ich hab ein Date mit einer Fee. Oh Gott, wieder so narrische. Hey, so gesehen, mach Fortschritte auf der Flöte. Oh, du damische Schwester. Was hast denn du für mich? Die Fee der Magie, schon wieder. Der Donnersturm. Ja, du Grundkönniger. Buam, aus do. Ich sag dir eins, der Donnersturm bringt dir nix. Pass auf. Aber mein Plan war, zu Prinzessin Zelda zurückzukehren. Und Jabu Jabu, geht dir besser? Schau, wie der schwimmt. Der schwimmt wie ein Bescheuerter. Basa vijot aus. Eine Kernel hab ich, passt. Was mecht nu? Hat der Hunger? Heit nimmer, gell? Also jetzt so raus, bin ich fort. Ich seh mich nimmer, wenn ich nochmal draußen bin. Pass auf, der Obermacker ist sehr zufrieden. Und Chef, was sagst denn? Ja gut, vielleicht hat er nichts zum Sagen. Dann schleich ich mich. Mein Kärtchen sagt, also blinkt nur nix schön. Ey, fix. Soll ich mal sagen, arrivederci, Zoras Reich. Mir reicht's von die Fisch.